Biyag di tao. Ket welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Darama. Barumanan nga episode, wano pa kasaritan tintay patangatangitangam sakbay na makablawa mampay ni Immaculada Santos, Roselia, Alcatlino Mayas, Kanati Agustin. Kaya tita intay nga rodan danggan ti episode 341. Dito'y drama tayo. Biyag di tao. No awan aramidem, ipamaisamkit di ko mati atensyon mo iti garden mo, Nelson anak ko. Kati sumat kar aramidak nana. Ad-ado ti oras mo nga agsilpon. Sayang laeng ti oras mo. No awan ti aramidem, kisayam kit di ti bulong tinateng amulam, tapno mayat ti bunga na. Agruot kameten, tapno saan nga iso ti papanan ti abuno. Agpakalaing kayo man ako nakon. Saan mo't anak ko? Ibagbagak laeng tapno saan amapeste ti mulam. Mabalin ka din nang diyo pakibyangan ti garden ko. Sayang ti pagpupuunam a kwarta. No saan mo nga aywanan a naimbag ti garden mo anak ko. Kat ay ayawanak mo. Diyo makita ya, abinigat ng sibugak. Nasino matimayat nga agsayang iti kwarta nga. Anak ko. Maray, bigbigat mo nga gungungat dyan anak mo alalakay. Ay, wan nga rod Mare Espe. Adan samot pagsaksakitan tinakam na kan ka, Mari Kuncheng. Awan mo ti amok nga inaramid ko, ama di Mare. Amangan no danay sawang mo di na nagustuhan. Di namat nga rod idiretso noan niya. Basta agong unget latamot. Uray mayat ti panakisaritakken ko na. Kasi itay agsapa. Ibagbagak laeng dagiti rumbeng nga aramiden na. Tapno saan ko maamapis ti timula na. Ngem nakaunget kanya. Nala, aganos kalata, Maray. Patya, makaamiris tumalaan dyan anak mo. Wen amare. Uray kanayon nakabugkawan. Agan ano sa klata. Nasaya at aklataken ko na. Taanak ko kat nga rod. Pat-pat gaklata ti anak ko, Mare. Adda na ibaga ti kaaruba tayo kanyak, Nelson ading ko. Apay, anya man ang tindanon na kita kaarubakin ka manang Cheryl. Bugbog kawam kanumat ni nanang. Kasano? No agsao kat kaslawan na pulos amok. Anya launay ayati pagsaksakitan tinakemukin ni nanang ading ko. Iso ti may sa arason no apay nga grigrigat da tao ita. Adda ayamat ti inaamayat nga agrigat ti anak na. Sipod pa'y idiw bingta manang nariknak sa anak anapatag kaninanan. Kan isumot lang ti makagapo. No apaya sa anak anakapagturpos iti panagadal ko. Di ka kumaagsao itikas na ading ko. Kasano kuma sa anak nga agpanunot iti dagas. Kastama timparparik na ninanang kanyak. Kasla maragsakan tupay no mapeste na iti mulak. Saan ko maakas ti ibagam ading ko? Wen, adda ti pagkurkurangan ni nanang. Ngem di mo kumamot ipabasol kan kwa na ti rigat a mapaspasaram ita. Pangaasim ading ko. Siningir mo ka di ti bayad tinateng mo, Nelson. Apaya sang kadamag yu aya. Kumusta laeng ano mayat anak ko? No addamot la sukat ti bannog mo. Uray mayat ti presyo. Manulang tinailakok ta napistekat nga ron dinaduma amulak. Kurang pa yatangdan ko ang nagtrabaho. Kasta aya. O ita, naragsak kayo? Naragsak kayo nga agmalmalas ka nagrigrigatak nga anak yo? Saan akasta anak ko? Isa ano maminsan, saan nga amin abanag kat pakibyangan nyo? Tanay, kita nyo, ti epekto na kanyak. Kitain nyo lang haruran nga grigrigat na tao. Saan ko apagayatan, tikas tama paspasamakan ka, Nelson, anak ko. Agsyat ta, Tata Henry. Dagsamot parikot mo, Nelson Baraok. Talagang adda. Dakkel ti parikot ko, Tata. Anya na ito aya. Napeste ti mula ka natang. Na bankrupt lang arudan tinaudi anatang ko.
Ita, saan man rin ang nagtubo na iti kaimulmulak. Kasta talaga, tiya garden. At na panawan nga agswerte tayo, at damot saan. Tijak kayat, man nakibiyang launay ni nanang. Tiyak pain amo no niya ti ikarkararag na. Idaw-dawat na siguro nga agmalasak Sa anak lang arudan na nakapagturpos iti panagadal ko. Malasak man ang iti garden ko. Awan man siguro ti ina akas tati kapanunutan na. Sa bali ni nanang ko tata. Sa bali ti ugali na. Di mo pabasulan ni nanang mo, Nelson Barok. Ay natata, sipod pa'y idi ubingak. Nariknak sa anak anapatagkan ko na. Aging gaita, kastalat ti ugali na. Ay, di ka agsaw iti kasta. Taamangan mat, no, sikat ti ayan ti parikaut. Ha? Nasapa kayo nanang sa dino ti papanan nyo. Tulungak di ading mo iti trabaho na iti garden, anak ko. Agmula ka no, kat nakitak akaruro o ti garden na. Iso at tulungak, ta iso pa'y apaggastusan na numanangdan iti pagdalusan na. Kat, makamu kayo nga rod, ananang. Basta di kay unay agbannog ijay, nanang. Nanak ko. Anyat aramidin nyo dito yung garden ko, nanang. Tulungan ka nga agtrabaho. Sana yun, diyak kasapulan ti tulong nyo. Awan matla ang taramidak ijay balay. Iso nga imayak. Kan nakitak akaruro o ti garden mo. Di yung pakibiyangan dayta. Isurum nga rod no anya ti aramida. Agawid kailangan. Ito nadadaga sa mapasamak kada kayo dito yung garden, makabasulak pa ikitin adina oras. Di kayo madanagan. Nairuwama kasyak lang tiyag-trabaho. Diyak kasapulan ti tulong nyo. Pangaasim anak ko. Saan kumamot akasta? Di yung ipilit ti kayat yo. Nalan, pumanaw kayo dito yun. Agmerienda ka pa, Mari Kuncheng. Madu ti Diyos kang tinapay. Agyamanak, Mari Ispe. Nay, kasla naliday ka manan, Mare. Naggapwam aya. Nagkapuak iti garden ni Nelson, Mare. Anya tinaramid mo ijay ngay. Kayat ko kumati tumulong iti trabaho na. Ngam di namot kayat, Mare. Di na kano kasapulan ti tulong ko. Inong tanak manen di anak ko. Apay nga yakas jay ni Nelson. Imbis nga agyaman kumakit di tatulungam. Ngam baliktad mat. Manmanumag ti kasta klase ti tao. Dayta nga rod, Mare. Uray anya daramidak. Bugkawan naklatamot. Ay, mala. Kasi ti kanayon ko nga ibaga. Aganos kalata, Kan giddanam iti kararag, Mare. Tapno malawlawagan ti panunot di anak mo. Uwan, Mare. Kasta talaga ti kanayon ko ngay karkararag. Ama urnos kumati parikot iti nagbaetan mi iti anak ko. Mamin, ano ba't nga ibagak ka na kayo? Asaan nyo asampayan dito yung nanang? Nakababayan ka na iti lumablabas. Pasensya ka, Nelson. Awan nga minan ti dadum apang ikarga akadagiti ules alina ba kanak ko. Ikatin nyo na gito eh. Diyak kaya ta makita na ito nagsubliak. Wan anak ko. Nagado ang mabalin na pagsalapayan dita. Dito'y palang mat asidag ti dalan tinapili yo. Ay na, di ka kadi agong unget anak ko. Nukas ta ka na yun, talaga ang makaungutak nanang. Anya launay ti pagsaksakitan tinakam mo kanyak aya anak ko. Imposible mat, adi kay makarik na. Ibagam nga min atap no amo kanak ko. Agin, didyam mo kayo palang dita. Amo yun daitan. Di kayo agin dadamag pa eh. Ay, sikabat kayam ti masabat ko konseng, papanam. Ay, mapanak man dita istor. At damapan ko gatangen, Henry. Wano, pinagsasawan na kayo manan ni Nelson. Saan mo't? Di ka naglibak konseng. Pinagsasawan na ka manan di anak mo niya, ni Nelson. Ay, Di ka aglibak.
Tano ag istorya ni Nelson kanyak, kanayo na dagas kakenkuana iti istorya na. Sika ti pagpabasulan na makagapaw no apay nga grigrigat ita. Ay, mano atawanan akastoy kami. Mano atawan meten nga agan anosak amabugbog kawan. Ay, kasi kamat nga ron Kalabay tano agkuyog kamin tumanan iti anak mo, bagbaga aktaw. Ano nyo dagiti kawas ni Nelson, nanang? Ilabak, Cheryl, anak ko. Kaasimot ti Adim. Di na masangot ti aglaba, tabisimot iti garden na. Naimbag kumamot, no adda pagswertyan na. Amangan no makaungat day jay, nanang. Anya kumanga iti pagungtan na, anak ko. Ibaganan tumanan a pinakibyangan nyo dagiti kawas na. Takas latrapo mo't anak ko. Nasken ang mailaba. Ay nananang, amuyo mo't day jay akabsat ko. Umuna akanayon ti unget na. No adda parikot ang mapasaran na. Da kayo ti pabasulan na. Nalaingag pabasul, nanang. Bayampay laeng ni ading mo, anak ko. Ma-stress la siguro. Takanayon mo't ngamin ang mabangkrap kadagiti nateng nga imulmula na. Mano atawanon nga gargarden. Ngam aging gaita, kat awan ti pakakitaan na. Naurnong paikit din ti utang na. Maawatan kayo, nanang. Ngam saan mo't amabalin akanayon ada kayo ti pabasulan na. Taad damat ti pagkurkurangan na no dadduma. Saan namot ngamin atutukan ti garden na, nanang. Iso abasol namot laeng Awan mo't ka nagitimurang ka, manang Cheryl. Sa dino tinangidulinan nyo. Ang mga imbasura yung matan. Di mo ka di makita, tinakasalapay itirwar, Nelson. Ha? Hindi nanang ka di manan tinangilaba ka na kaus ko? Wen, ading ko. Nakita na ngamin ana urnong timurang mo. Iso nga inggelgel na itay awan ka. Ba nag-apagyamanam ko ma. Ibagam ka ni nanang, ano maminsan, di napakibyangan na gamit ko. Amom, ading ko. Saan anasaya at aguraan kan pabasulam ni nanang ititong palbiag mo? Baliwam ka diti kasta ang mindset mo, ading ko. Kudo isumat ipakpakita ni nanang kanyak. Kasala di na kayat nga agbaligi mo't da tao. Amok nga addadag iti pagkurkurangan ni nanang. Ngam saan nga umno arason day tatapno guraam. Mano atawanan akasta ka? Nalakakin ka ti mangibagay ti kasta. Tadi mo ammo tiriga tapagdaldala na kita. Apay, ti panagkunam ka dikit na itid ni nanang amin akasapulak, ading ko? Saan? No may papan iti panagadal ko. Addadag iti gundaway nga agsidaak iti asin. Ngam awan nangag mo a reklamo kanyak. Ngamin, maawatak ni nanang. Isulaang tagtrab-trabaho para kada tayo, ading ko. Nagasgasat ka, kan napatpatig ka kaninanang manang Cheryl. Saan apod no dayta, Nelson? No umapal ka, ta nakaadalak. Katsi ka, agargarden ka lang. Di mo pabasulan ni nanang. Ta desisyon mo mat tinagikat idi. Saan aya? Kastala ka na yung ti bagamot manang. Saludsudan ka man, Nelson. Saan ka di apanagayat ti pakpakita ni nanang kan ka? Uray bugbog kawam, isuro na kalatta. Kayat na pa'y ti tumulong iti garden mo. Kan ilaba na pa'y timurang mo, uray kasta ti pakpakitam kan kuana. Saan ka di apan ang ipatag ti may nga ina ti kasta, ngar aramidan na kan ka? At damot gayam lakom apan talon, mare ispe. Ay, wen mare. Agpili ka tamang ano da magustuam. Saglalakalaan. Ay, daytoy mare, sagmamanaw. Ay, 250 lang dayta. Ngam dakkel samad kan ka. Panglalaki dayta. Wen tapara ken Nelson tigatangak mare. Ay. Maasyanak ang makakit-kita iti pantalon na mare. Namantsa-mantsaan ken abot-abot. Ay, sige, yan tangay para iti anak mo. Ikang kay ti discount.
Agpaiso, Mare Espe. Wen, itad ko langan iti 200 ti maysa. Basta na yun ang tigatangam Ang mga numalugi kamatan, Mare. Saan, Mare? At dalataganan siya nga uray basay. Ay, kat agyaman nak nga rod, Mare. Anya ta inyawid mo anak kasupot, nanang? Pantalon, anak ko. Ginatang ko kan Mare Espe. Para kan ading mo da ito'y. Barang magustuhan na, ananang. Wun siguro, anak ko. Takapadpada dagiti pantalon na ti style da ito'y. Sa dino ti ayan ni ading mo. Napan iti ayan da tata Henry, nanang. Mapan na kano alaan ti impawit na. Saan ka di anagungat, idiin labak ti kawas na, anak ko. Makaungat, ananang, iso asinir mo nakman itayan Barang makaamiris matanda di ang tao. Mahilig ngagpabasol. Amangan kit dino na upay, anak ko. Anya ko mati pa kaupayan na ngay, katpud numat dagiti imbagakan ko na, nanang. At ka di tayo impaw itkukin ka, Tata Henry? Ada, agtugaw ka pa ita agkapita Nelson. Saan ang tata? Umay ko lang alaan timpaw itkukin ka. Adala kayat ko pagsaritaan ta. Anya ka di da ita? Kumusta kayo kadinanang mo? Jaklat ta pagan ano? Masurunak lata ang makakitkita ken kuana, tata. Sikakit di matbaraw. Apay gaya kasta. Di mo kunaan nga isulat ta ti pagpabasulam kanagitirigat ang mapaspasaram. Adamot lang basol na. Adakin ka ngagdiskarte ta saan ka matan nga ubeng. No, adaman nagkurangan ni nanang mo. Sikan ati mang punaw. Kas makitak mo't kat aramidan ni nanang mo, ti kabaalan na, tapno may pakita na lati pamatig na ken ka. Masyanak ang makakitkita ken ko na. Tano masalaw ko dito dalan kat madlaw nagsangit, ta kanayon na limtag na kiti mata na. Nagsangit ta guilty ngamin. Doon niya, tinagkurangan, nagiti dadakkel tayo, maawatan tayo kuma. Nang runa, no, makita tayo mahit, nga aramidin dati, kabaalan da. Awan perpekto a tao, barok. Ito julatan ti impagatang ko, agawid akong tata. Diya kaya ta pagsaritaan tayo, ti may bapan, iti dahi tabanag. Kitam, Nelson, ang mga no saanan, ani konsing nga inam, ti ayan ti parikaut. Ang mga no si kamat tayo. Hindi ka pa'y agawid ta, agmerinda ta pa'y. Agistorya tapay. Ado, ti kayat ko nga ibagakin ka, baraw. O anya, nawatam ka din, nagiti imbagbagakin ka, Nelson? Uwan tata. Agyaman ka. Ado, tinaadal ko ka, nagiti imbagayo. Kit, naamiris ko, tibidot ko. Agyaman akbarok. Ta kinapudno na. Kasta akmat ide iti day di amak. Aging gaanatay. Jak nakapagkid daw iti pamakawan ken kuana. Isa nagasat ka ta si bibiyag pa iti inam. Ada pa'y gundaway mo ngagpakawan ken kuana. Uwan tata. Isu siguro anatang sit ti anak ko kanyak. Kakastamot laeng iti parparik nag ide iti natayan nga amak. Takunada nga rurin, noan niya tinmulam, isumot lang ti apitam. Iso ano di mo baliwan ti kasta nga ugalim, ang mga no aramidan to matiyagbalin nga anak mo kin ka, ti kas itar aramidam iti inam. Nagbalbaliw akong Tata Henry. Pagyaman akmanan iti parang bagbagayo kanyak. Nasaya at tada ka nanak ko. Adda itad kukun ka. Ha? Anya day ta nanang? Pantalon mo, anak. Masiguradok am agustuam da ito Ingatangan dak pa yan. Nakitak ngamin nga abot-abot ti daduma a pantalon mo, anak ko. Namantya-mantyaan pa Iso agim matangak iti kumare. Nanang. Nanang ko.
Inarakop nakmutan anak ko. Ay na, jak mailadawan tirik na nga inarakop mo anak ko. Anyat mapaspasamakan ka. Pakawanan ako manana. Nagbalinak at angsit ka na kayo. Kanayan kayo abugawan. Awan respeto ka na kayo. Kan nadalabasit jak magustuhan. Na kayo adagos ti pabasulak. Sorry nanang ko. Ay na, awan day chay. Baybay amo na ako. Saan agmatagim murakan ka? Patpatgan kang amin, anak ko. Patpatgan kayo ba't unay nanang? Ato yung tikapeyo nanang. Ay na, intimpla anak pailaeng. Kat kabaelak mo ti agtimpla iti kape, kanak ko. Bay andak ka di, amang serbi ka na kayo. O, manang Cheryl, inkag timpla iti kape. Ada na pudot, ada no medita ko re. Sige lang nga din ko, jak ag kape. Talaga gayam ang nagbalbaliw kan Nelson. Nagbalinak lang ang nakapoy iti kalabas manang. Diya kamin maaklo na kasto tinagbanagan ti biyag ko. Nga awan na ilepas ko, iso akas diya. Anyam na amiris kon ti amin. Idi agad adal tapay lang. Kanayon nga ibaga ni nanang nga ganos na. Ngam gaputa saan ka nakaibtor, nagikat ka. Iso abasol mo matlaang ading ko. Amok na tama nang. Basol ko. Kat ulit at yagkid daw iti pamakawan ka na kayo nanang. Kastamot kan ka manang. Maawatan ka anak ko. Ay, no sa anak ko maapobre nga inayo. Nakaadal ka kuma. Ano matlaang tinagkurangak nanang. Ado ti pagkwartahan dita no, naggagagitak ko ma. Pati ti garden ko, kurang ti panangasikaso kisa mapiste. Ala, ikararag tayo asapay kumata matsamba ang matan ti mayat apresyo. Tapno makabawi ka kadagiti lugim, anak ko. Uwan nanang. Kumusta ti presyo tinateng ita, Nelson, anak? Mayat nanang. Nakatsambamot lada taon ni tinangato a presyo tinateng. Ay, ay kit nasaya at ano kasta, anak ko. Italaga makaidgamak iti kastoy kadakkel a kwarta nanang. Usaram anasaya at dayta kwarta, ading ko. Saan akom kumpurme ti pangigas-gastusam dita. Inton kwan, ninanang tumanan ti pabasulom no maibos. Apay-pay lang nga ipalagip mo day ta, Cheryl, anak ko. Una akla ang tikapsat ko, ananang. Ngamin, di tay laam mo ti taray ti panunot na. Sana na mapasamak na itama ng Cheryl. Amo kon no niya ti aramida kita. Pagyamanak launa iti Diyos, na nakatsambak mat iti mayat a presyo. At damanin pangrugyak nanang, manang. No adda pagkurangan dagiti dadakkel tayo awawatan tayo latta kuma. Di tayo pabasulan idan o di tayo naragpat dagiti ambisyon tayo. Tadamat la kada tayo nga anak ti susi. Tapno maragpat tayo dagiti arapat tayo itibiyat. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manen. Diyos tagngina ititunggal maysa. Channel Jenna Almoite Drama. Sakbay ti barong manen nga episode 1 drama dito'y biyag ti tao. Hello mampay kini Marites Rasote, Eusebio Vilma, Wendy Bristol, kini Emmy Tubon. Kaya ti tayong tangaro dendenggen ti episode 342. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Anya ti kayat mo akanyan, Gary? Saan mo tayo masapo lamang restaurant ta, Karen? Isa pa yung paggastos, Okay lang ang kanya. Anniversary na ita.
iso akayat ko nga agbalin a memorable day nga aldaw kadat ka. Pasensya kang sikapan yung gastos iti data. Okay lang ang kanya. Saan matakanayon? Nagyaman ak launay. Sakto matimang libre itong sumaruno. O sige, agpili ka nga rudan no anya ti kayat mo tagor derten. Mabisbisi na kun. Narabyan ka manan, Karen, anak ko. Malasumrakan. Anniversary mi kinigari ita, nanang. Iso anangan kami iti paborito mi a restaurant. Pasensya kayon no sa anak-anak kapagpakada. Okay laeng. Tinapatag, adakan. Ang dinakan samot intulod tinubyom ita. Saan nanang, nagtaksi ak anagawid. Ada ka no napatig alakad na. Kat norabin. Adapay lalakad na. Papanan na kanungay. Di namat imbaga no sa dino, nanang. Basta ti ko nana, kat napatig ka no day alakad na. Ay, kasta aya. Nala, ingka nga rod agpalasan, anak ko. Nagloko kan gari. Asino jay babae nga inyawid mo idirabi Babae. Adayamat na nam. Di ko nam kat jak nakita day jay. Masiguradok asaan ani Karen day jay. Tangiwat yun na nang. Di ka matin makunkontento iti may sa babae, anak ko. Saan ko mat nga ayatan na dya babae? Kahit namot kami ti sumurot kanyak. Isungin kuyog ko na nagawid iti balay. Idanon ko kin ni Karen ti kastangar aramidam. Mapakawan nagtumot lang ni Karen na nang. Amok ni Karen. Uray anyat aramidak. Maawatan na. Babae? Inyawid ni Gary, Karen? Wan Jenny, jak amo iti day jay alalaki. Ay, okay kayo lang idinapalabas sa bulan. Nag-date kayo pa ita anniversaryo. Ngamita, kasta man ang tinaramid nan? Saan lang ang anam na minsan nga inaramid na ti kasta kanya? Saan lang arak ti bisyonan? Agbabae pa yan. Ay, talagang awan ti denggan na asao. Kat anya nga ro ti planom ita. I-break mo ka din? Saan? Adda sa bali at plano. Anya data? Ti ko na kanyak idinaudi ang nagsarita kani kat nagbalbaliwan ngam saan matgaya. Ita, ipariknak mat kan kwa na no anya ti parik na kanyak. Ha? Anyat kayat mo sawan? Sabong para ka, Karen. Awanan paing at talaga dahi ti agari. Di ko na siguro. Diyak ang muti naramin na. Sabong para ka, kunat. Agyaman na, Gary. Saan nakadi akagura? Apay, adda ka di pamkwatak amang gurakan ka, Gary. Ha? Awan matkit di. Nukas na nga rod. Awan ti rason tapno gurain ka. Ada ka di aramid namin ton malam? Adda papanan mi iti best friend ko. Sa dino? Mabalinti sumurot? Ay, kwa. Saan? Tapang girls laang day di alakad mi, Gary. Di mo matimbagbaga abargayam ti papananta, Karen. Tapno mapadas tamit ti agbar, friend. Ay sus, amangan na agungat ni Gary no maamuan na nagbarta. Iti anya aga po. No kabailan na ti agbar. Kabailak mo ta. No kasta? Kaya't mula abalsan ni Gary? No kabailan na ti mangloko kanya. Kabailak mo ti mangloko kan kwa na. Isulaong aya. Ay sus, sana nasayati kasta ka panunutam, friend. Awanan, friend. Nadadaulan ti panagtalak ko kan kwa na. Kasano nga rodan ti relasyon nyo no kasta kayo? Kasano maurnos kayo no saan nyo apagsaritaan ang nasaya at dayta? Saanan ang maala dayto itinasaya at asaritaan, friend? Ay, wan gayam. No ang saludsod ni nanang, di mo ibagbagaan nagbarta, ha? Sermonan naklakit di dayken no maamuan na. Maditi kasta nga aramidam. Pagsaritaan nyo lang ang itinasaya at dayta. Saanan, Jenny? Makaamuditan no anya ti pagtungtungpalan ti relasyon ni.
Apay kasta tilangam. Kasla napuyatan kay di balay tigayim mo anak ko. Saan, nanang? Ay, awan day to, nanang. Didak pa kadanagan. Okay, aklaang. Ada ka di parikot mo, anak. Awan, nanang. Inanalaang tika sa pulak. Day off kumat ita. Ay, sakbay maturog ka, mangan kapay Madamdaman tulat na, nanang. Sa anak pa ang mabisin. Kaya't ko ti agid na. Ne, andan samot parikot ta anak ko. Saan matasigo da kasta? Nagbar kayo mat kano idikalmaan ko na ni Jenny agayem mo anak ko. Saan adakas ti agbar, nanang? Ammo ka di tinubium day tangay naramid mo. Saan, nanang? Kakasanon numamuan na. Amangan numakagurakan ka. Babaero matlang ang dadya agari. Ken kanayon matlang agbar. Ha? Iso nga ita, awanan pa nagtalak ko iti dadya lalaki. Naamwak amin iti inana ti aramidan na nanang. Ken saan laanam na minsan alinukunak. Namin adun adaras nanang. Iso nga ita, aramidak matikay kayat ko. Ay na, pagsaritaan nyo itinasaya at dayta Saan, nanang? Ta saan ang maala da ito itinasaya at asaritaan? Aramidan na tikay kayat na, takas taak mat, nanang. Papanam katrabiin, gari anak ko. At napapanan may karagiti gagayem ko, nanang. Di mo kunaan nga agbar kayo manan. Saan matadakas no agbar kami? Tapno makapag-enjoy kami, mata? Inton kwan at daman yawid mo dito'y balay a babain. Kaasin ni Karen anubyam iti kastangar aramidem. Uray anya pa tiyar aramidag. Mapakawanak ni Karen, nanang. Amok tinobyak. Numaumangay kan ka. Saan to mapasamak na ito, nanang? Uray kasanupay ti kinasingpat ti may sa atao. Dumteng tulat ta ti panawen amapunuan anak ko. Iso adi ka agkampante. Friend, kumusta kayon kanigari? Kastoy lat na, friend. Ag-text kami lang ang ititunggal may sa no trip me. Amom, adda ka no nakakita kan ko na itirabi Amukon, friend. Nagbarmanan. Ha? Kasano ana amuam? Adda nang idanon kanyak. Di mon saludsudan no asino. Saan mo kada kasarita? Ay, nauma akon, friend. Agbar aginggat kay kayat na. Taagbarak mat no kay kayat ko. Amom narigat mantikas ta Karen. Narigat no saan nyo apagsaritaan dayta. Amok. Kun mariknak nga awan tinapintas apagbanagan dayto a relasyon mi. Ay, itikas tangar aramidan nyo adwa. Nagbalinan na toxic ti relasyon nyo. Agpinatangkan kayo pa yan. Saan ko abasol, friend? Agibalbala sa klaang. Ngam sana nasaya at agibalas. At adda dumakkel ti gulo no kasta. Agbartamanin, Jenny. Anya, kat no kagap-gapu tala ija ili na panalawas. Dakas ka di. Unay kan, friend. Bar samot latan ti adda iti panunot mo. Iso nga rod matiliw-liwak. Kun anya ti amom ngay, friend. Amangan no adda ti maam-amok ijay. Ay sus, laglagi pam. Adda nobium. Urayan Iti kas nangararamidam, awanan natin nagdumaan nyo ni Gary. Babaero ni Gary. Sa itagbalin ka mat na lalaki ro. Ay na, friend, saan tayo apaabak? Ti amo siguro ni Gary. Diyak kabailan asukatan. Ha? Sorry lang. Di ka matan maumumang nga agbar, Karen. Ibagam ket din no anya ti kayat mo nga inuman, Jenny. Sa anak nga ginom ita, kaduan ka laang. Ni, saan ang mabalin ang? Asino nga ruti mangkita kan ka no mabartak ka? Si kakit di mat. Nairuwaman ti bagik iti arak anya. Dayta nga arak ti pakadadaulam. Mayat mat gayam ti kastoy, friend. Isu gayam asaan ang maisardeng ni Gary. Ta-enjoy mat gayam. Ala, agurdar kan. Makamu ka na nga, Gordar.
Umuna akon nga agtugaw. Hi, I'm Miguel. Pasensya kang ngam saan ka nga am mo. Kaya't ko timagay mamukin kamis. Hindi pala makitkita ka dito bar. Imay kami itigayam ko dito ngay tapno again, Joy. Mabalin ka rin maalat ti FB account mo tapno makontak ka. Okay, mabiit lang kay pakitakan ka. Ano nga binantinagan mo, miss? Siyak ni Karen. Karen? Anyat arami idam dito bar? Oh, kanya kumaita. Imayak tapno again, Joy. Sika ngay, Gary. Nakita nga day masidag alalaki ken ka itaya. Dayjay ka di? Ni Miguel Dayjay. Lalakim? Saan pa'y laita? Ngam amangan nudumteng today ta apasamak. Anya? Ngam apay kasta ti reaksyon mo, Gary? No siya ti agbabae. Okay lang. Ngam no siya tag lalaki. Agungat ka. Kasta gayam ti kayat mo mapasama ka? Asino tinangirugi, Sika, Gary. Sika mo't lang ti makagapo. No apay anasursurok ti umay dito'y bar. Agyaman nakiti pa nang itulod mo kanyak dito'y balay, Miguel. Awanan yaman na, Karen. Sumrag ka pa'y atag, kape tayo pa'y. Saanan? Suko nagpahingamin ti kapsat ko. O sige, no kasta ti kunam. Indon maminsanan. Wala, no adap ay ti maminsan. Adda, namin, agpadatamat a single. Asino jay lalaki anang itulod kan ka, Karen? Ni Miguel Dayjay nanang, gayom ko. Anya, apay, nag-break kayo na ayakan ni Gare. Saan pa'y nanang? Ni, matlagayam. Apay nga ron ngagpatpatulod kay ti sabalya lalaki. Wala, kasabali mo't ababa iti itultulod ni Gary. Naimbag nga ron taadda ni Miguel adisnudo anang itulod kanyak dito'y balay. Ay, jak amo, no anya ti mapaspasamak kada kayo iti nobyom. No nauma kayo ni titunggal may break kayo na. Saan katakasta teraramiden yaw? Awan na pinta sa pagtungpalan ti relasyon nyo no kasta kayo, anak ko. Adda ka numat babae nga intulod mo, Gary. Nilili na jay. Gayam mo? Well, kay eskwela ang kati high school. Naimbag man, tama itulod mo dayjay a babae. Asidag lang mati boarding house na. Ngam siya, awan pa'y kunamat nga itulod na. Kasano ko mga itulod ka, kat adamot sa bali ang mga itultulod ken ka. Dayjay ka di? Ni Miguel, naasyan lang ang kanya. Adan samot pa naggusto da di alalaki ken ka. Siguro adda ka di parikot. Amo na ka din adanobyom. Wan, kan uray ti kastoy a sitwasyon ti relasyon ta. Ammo na. Anya, kastanti kinaklose yu iti tunggal may say ti da di alalaki. Kat no nabiit kayo pa yung nagamam mo. Anya ko ma, awan dakes na, Gary. Apay ngay anag ba nagmutin akasta ti relasyon nyo ka ni Gary, friend? Kat, basol na matlaang no apay ang mapaspasamak ti kastoy, friend. Ay, agpada kayo ngamin ana pride. Isa nagbalin a toxic ti relasyon nyo. Isulaong Agasam ngay. Saan kayo pala nag-break ngam kasta teraramidan nyo? Dakes ka di, no kayat ni Miguel ti mangitulod kanya. Agpudno ka man kanyak, friend. Ay ayatem ka di pa'y ni Gary. Nabayagan na kasta ti sitwasyon nyo. Urnusan nyo kuman ti amin kada kayo. Saan akon asigurado, friend? Kasla kayat kumat apagay ayaman day di agari. Ne, kita ama friend. Di kag dartarasodos. Panunutam anay imbagtan nyaman nga iwayat mo nga agdang. Mabalinta ka di agsarita, Gary, anak ko. May papan ka di manan ka ni Karen nanang. Wan, nakitak ijay paradaan idi na minsan.
At damot sa bali a lalaki a kadwana. Lalaki na ah. Apay ngay akas ta ti mapaspasamak kada kayo adwa. Normal langan ti kasta kada kami nanang. Amom gari anak ko. Saan anasaya at ti kasta? Asaan kayo ang makontento iti maysa? Kasano no agpamilya kayo no kasta ti aramidan nyo? Agbinbin nalas kayon samutan. Diyak to pa yan amo. No dapay napinta sa pagbanagan ti relasyon mi. Makamo dita na. Agbalbaliw kamot ngaminan Likli kamon ti agbarte ken agbabae. Isumot nga rog tiliw-liw hak nanang. Baybay andak ka di lang. Anya? Nasakit ti ulong, friend. Sa anak pa yan ang makafocus iti trabaho. Kasano nga minasaan nga agsakit ti ulom? Kastamo ti sitwasyon nyo kanigari? Ay nga, di mo dakdakamaten tinagan day ababaero kanyak, friend. Ay, iti kasto yung mapaspasamak. Kaslaawan ang tinamnama ang maurnos ti amin kada kayo. Napukaw san ti panagtalakyo iti tunggal maysa. Puno day na, friend. Awan mat lang ang timarik nakapanagayat para kankwana. Agpada kayo ngamin ana pride unay. Panagkunam ka di, friend. May mayat ka din no i-break ko ni Gary. Tapno nawaya kayo ka ni Miguel, kasta ka di? Saan na kasta, friend? Uray ni Miguel, liklikak mo tan. Ay, jak mo ti sungbat ko iti dayta, friend. I-break ko ni Gary, nanang. Saan ka din ama urnos ti amin kada kayo, anak ko? Saanin, nanang? Kalpasan tinapasama. Awanin ti mariknak a panagayat para kankwana. Agraman panagtalik ko kankwana. Awanin, nanang. Ay, daytaan ti bunga dagiti kamali a desisyon nyo iti nobyom. Imbes sa pagsaritaan nyo dagiti parikot yo. Saan? Tagbinbin nalas kayo mag. Agpada kayo ana pride. Di yo ammo aliklikan dagiti ammo yo apakasaktan ti tunggal maysa. Pinadas kumat nga isubli ti panagayat ko kankwana. Ngam talagang awanin, nanang. Naladawen, anak ko. Inuray yo ang mapasamak ti kastoy. No idi kumapay kat kinumprontaryo ti tunggal maysa. Amang ano na urnos yo pa'y ti amin kada kayo. Asino ti imawag, Gary, anak ko. Ni Karen nanang. No kasta, urnosin nyon ti relasyon nyo. Saan? Agsarita kami ti personal tapno malpasan ti amin may papan kada kami. Anya? Awanan ti panagayat kan panagtalak mi ti tunggal may sana nang. Ay, daytan ti bagbagaken ka, anak ko. Inuray yu ang mapasamak ti kasta. Adda tinagkurangan yu adwa. Ngumdakdakkel tinagkurangan wano nagbasulam kini Karen. Wala nang, amok na ta. Da kayo matlaang ti makagapo, no apay akas na tinapasamak. Naawanan kayo iti oras iti tunggal maysa. Ay, anya nga rod. Talaga siguro asaan ada kayo tinaituding para iti tunggal maysa, anak ko. Pasensya kan, Gary. Siya kung ti makibreak kan ka. Panag ko na, katsaanan ang maurnos ti relasyon ta. Nang runa ita taawanan ti panagtalak ko kan ka. Wala. Anya nga ron. Talaga kasta. Oray awantan. Awan ko mati agsaksakit tinakam na iti tunggal may sakadata. Juan, di ka madanagan. Kasaan ka apabasulan iti kasto na pasamak kadata. Aklunak nga adamot tinagkurangak. Saan siguro adata tinaikari para iti tunggal maysa. Okay, kumusta kayo nga ni Miguel? Mano alawas matan alikliklikak. Awan pa'y planok ang makirelasyon itagari. Adan to siguro. Ngam saan pa'y nga ita. No kasta nga ron, agan anad ka na yun. Sa pala ko mata, pudno, anapakawanak. Uray sika. Agan anad ka mataka na yun. Di ka madanagan. Awan sakit tinakam ko kan ka. Katsapay ko ma, taigdamon tag babae. No agayat ka.
Ipamaysam laang iti may sa babae. Di mo paggigiddanan. Wan Karen, pagkadalak mati kastoy na pasama ka rata. Kat good luckin ka. Kastamat kan ka, Gary. No kasta talaga patuluyan mo ta abroad, anak ko. Wala nang. Ag-flight akon iti mabiit. Agan-anad kayo dito'y balayan. Si kakit di tirumbang agan na anak ko. Tarabayan nakakumati Diyos iti papanam apagilyan. Lukas to yung aldang. Maurnong dagiti padak a Pilipino dito a lugar. Kat naragsak dang agsasaban. Ay, kastoy gayam ti biyag dito abroad. Homesick ti kalaban. Ay baglakit din. Taado dagiti padak a Pilipino dito eh. Maikat ba si ti iliw iti Pilipinas? Kumusta ka, Karen? Gary, apay nga da ka dito eh. Sika, apay nga ka dito eh. Nabayagag dito yan, anya? Anya, nukas na. Dito'y apagilian, tinapanam. Amo ka nag-abroad kay di. Ngamjak amo dito'y apagilian, ti ayan mo. At atin mintas ka. Ah? Thank you. Uray si ka. Ad damat atim maar ka. Umay ka, intag merienda. O sige, mabit lang, tayabak ni Mrs. Takadwa ta ama pa nagmerienda. Ha? Yam amuka ka ni Mrs. ko, Karen. Nukas na. Nangasawa ka? Wen, duwan ti anak mi. Sika nga eh. Awan pa'y, Gary. Ay, ala. Jakmat na siputan ng ti oras. Ay, adapay gayam na patig apapanak. Nalipatak matan. Inton maminsan laangan nga agmerienda tayo, Gary. O sige nga Rod, aganat ka ha? Agyam anak, Gary. Sige, panawan ka pa'y. Ano yan? Kunakyakit din numaurnos manan ti amin itinagpaitan ni. Ngam addamat gayaman pamilya na. Apay akasla nagsubli ti sigod arik nakinigari idinakitak manan. Ngam, saan? Masapol alabanak dahito arik nak. Saanan arumbang dahito eh. Taadan agtagi ko kankwana. Kat maragsakan nakparakan ko na. Tadan bukod na a pamilya. Talaga asaan ada kami tinaikari para iti tunggal maysa. Iso nga aklunak dayta. Nasakit man nga aklunan, ngamno talaga asana para kan katitartari gagayam, masapul nga awatam. Ken di tay kumapagayaman ni ayat, tanarigat ti mabalsan. Ala gagayam di tamanan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kabarbaro apakasaritaan wano episode ti drama abiyag ti tao ti may sagot ita kada kayo. Nga makablaawa mampay ni Grace Rodriguez, Linda Tabas dita Hong Kong, Franz Costales dita Oman, kan Girly Omay dita Quirino. Katitayin nga ro dendenggan ti episode 397. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Lola, anyat pampanunutan nyo. Naganda yung manang tikit-kitaan nyo. Pampanunutak ni nanang mo, apok. Sa dinong hataan ti ayan na ita. Nabayag a panawon na sana nagawawid ti inam. Kumusta nga tamatan? Kailiw kumat nga ro din ni nanang ko, Lola.
Ngam saan na tayon samot akailiw? Ta saan mo na nagpakpakita kada tayo? Ay, awan nga rod apok. Ang ala, panunutan talatan ang makumikom iti trabaho na. Iso adi na masangot ti agawid. Kan ituloy talata nga ikararagan ni nanang muwan. Tapno tarabayan a kanayon ni Apo Diyos. Kat mailisi itanyaman a paggad. Wan, Lola. Umayak man, manang Mayla. Nay, si Kamot Gayam, Andreng, Kabagis, sumrag ka Ayaman ak manang. Nakaumayak, tada umay ko ipadamag. Nay, anya day taading ko. Si Mangpot nga mintay ka aruba may anak po di Manila. Kat nakunana akanayon na makita ni Jay mga anak mo ijay. Anya, akat kumusta ka nun nga dyan anak ko? Anyat ka sa saad na ijay. Ay, agwalang-walang kano di tiyendaan manang. Ijay kano taayuyang na. Anya, apay nga gwalang-walang. Awan pag naadan na. Napukaw nan sa kanaw tilimbong ti panunot na. Tadi namot kano mabigbig di kalugarantan. Kan nagdungurit kanaw. Kan agkakanat ti sasawon na. Anya, ay naapay ngay. Anyat na pasamak iji anak kun ngay. No kayat mo intasukunan ni Jema iji Manila. Oray ta amo di ka aruba may ti ayuyang na. Nalakalakan wa sa pulan ti ayan na ijay. Alaman nga rod ading ko. Ay nadya anak kun aya. Anyat na pasamak kan kuhanan ngay. Alang araw tamang tulagak iti arkilain tayo alugan manang. Tapno adda pangiluganan tayo ko ni Jema. Manungay ka no ti arkila. Ang mga nukurang di kwarta kapag arkila kabagis. Di mon pagdanagan dahi tamanang. Siya kaun ti makamo iti arkila. Ay na, agyaman ak nga rod ading ko. Dito'y gayam ti bagbagada a Manila, Lola. Wen, apok. Ang oray siyak. First time ko ti makaumay dito eh. Ayan ngayon ni Nanang. Magkakaran ako na magkakita kan kwa na. Manang, umay kayo dito yay. Nasarakan ka ni Jema. Ay, nakita da kanon ni nanang mo. Umay ka na pok. Asit ganta dalulom nga Andreng. Ay na, Jema anak ko aya. Apay akas tamat ang tilangam. Anyat na pasamak kan ka anak ko. Who are you? I don't know you. Hindi kita kilala. Siyak ti inam, anak ko. Siyak ni Mayla ananang mo. Kat isumat ni Isa nga anak mo. Dakalan to anak mo. Kumusta ka, Nanang? Apay ngay anak dungrit ka matan. Kan nakuso-kuso tabuok mo. Hindi ko kayo kilala. Di kay am-am mo. Pumanaw kayo dito'y teritoryo. Tanusan, ipapulis kayo. In kayo, igay! Jema, kaanakan. Agawid tayo na iji lugar tayo, wan. Lugar ko dito'y. This is my territory. Go away. Get out on my way. Saan ka ataga dito'y anak ko? Aghawid tayon. At dalugan na pagluganan tayo. Ha? Lugan? Ayun ti lugan. Kayat ko taglugan. Mapanak igay sampulanggi. Ala, kibinan tan manang. Madlaw akayat na taglugan. Uwan ka bagis. Ala nga rod anak ko intay aglugan nanwan. Umay ka na. Ay, Touch me. Alangarod ka anakan. Magnakanwan, tantay agluganan. Napintas di lugan tayaw. Lugan ko laeng. Awan lugan nyo. Napintas ti lugan ko. Napintas. Awan karbangam amang tag Lola. ang tikaruba. Agsa ka na ti bagbagan ni Nanang. Nakabanikas ijayan tiri daw akas lada kasasauna. Itudutudo na pa'y tiima na. Akas lada kasangsango na. baybay ang talatapok. Ingkakit di maturugan. Tamo ka na banog ka iti biyahe. Wan.
Jak makaturog. Ay, kayat ko nga arakupan ni nanang, tamailiwakon kan kwa na, ngam iwalin nakmat, di na kayat nga arakupak. Aw-awatan pay laang ti inamuan. Tapat siya nga agimbag tumot laang. Anyat na pasamag kan kwa na aya, apay akas tamat dun. Ay, sigun iti kalugaran tayo nakakita kan kwa na. Gapo kano iti panagaramat na ide iti may parit nga agas. Tada kano nakaamuan na. Ha? Natangkan tumot ti ulo ti inam ide. Naibarkada kadagiti na bisyo at tao. Anya ngay, na-impluensyaan lakat nga rudan. Kaasimat nga rudan ni nanang, di na amo ti ibagbaganan. Jema, umay ka manganan wan. Nagluto akiti na imas asidaan. Sigurado ang magustuam dayjay. Preto nga ikan kan ada dinengdeng. No alam amin nakarga ti pitakak. Anya ngay ti mabati, durbag. Jema, anak. Mangantayon kunak. Umay kan wan. Ay di ka agsipat nasakit ti kasta. Manakibiyang ka talaga. Oh my God. Ay di mo masmasan ti takyag ko masagsakita anak ko. Nanang, di ko makabilan ni Lola. Husto na itan. Ibatan nyo ni Lola. Siyak ti Reyna, siyak ti kapintasan, siyak ti kalaingan, siyak ti kabaknangan! Kumadayo kayo di kaya ni Nanang. Tamang ano kabilan na kayo manan. Wala pok, gampakanan ta kumapay tam abisinan. Ikon tulangan di kanan na ditoy. Ay saan? Amang ano si kamat ti kabilan na. Siyaklatan ti mangyag iti kanan na. Adto ti ulas kan pungan mo anak ko Kalablabada kita. Nabanglo. Unak matadinak as-asit ka na, bakit? Anay ko na, di nakpungutan anak ko, masaksak anak. Ay na anak ko jak kayat atutupan ka. Tamawa atak ti sitwasyon mo. Patpatkan ka unay anak ko. Agkararag kawan, tapnagimbag kan. Patib karam kumati pa kinakam mo, anak ko. Maturog kan apok nakaturugan ni na anang mo. Di kan ag cellphone tarabiin. Buy-buya aglaang nagiti video yukin ni Nanang, Lola. Anya video. Di ka na yun na pa ng kabkabil ni Nanang kada kayo Gaputa jak makaasidig no kas kabkabilon na kayo ni Nanang. Ibid-video klatan. Ala, apay ngay video. Ay irisam day ta. Ang mga numakita ti sa balay. Saan, Lola? Jak irisan dagitoy. Ay, jak kayat atutupan ti inam. Taamok adi na amo tar aramidan na anak ko. Masyanak mutan kada kayo, Lola. Nakakaasi kayon iti pampamayan ni Nanang. Kanayon na kayo akabilan. Idurun-durun na kayo pay. Di na ngamin amo tar aramidan na. Tanapukaw na kangarod ti limbong ti panunot na. Iso adi ta mabalin atutupan, apok. Ay sos, anyat na pasamak ni tarupang manang mayla. Karamot-samot na kita. Ay, awan kabagis. Kinaramutan manan ni Jima. Agkabil di ka anakam. Awan aldaw adi nakkabilan. Ngamjak tututupan ta maawatak ti kasasaan na. Panagkunak, masapula may paagas ni Gemma manang. Dayta ko mangarod ti umay ko ibagakan ka ading ko. Amangan no addaam mo mamaasidgan para iti dayta. Tauray kasano ti ayat ko amang paagas iti anak ko. Awanan kami mo't. Bayam ta kasaritak dagiti anak ko. Ta naibagakon kadakwana ti sitwasyon ni Gemma. Ket sidadaan damot at tumulong. Sa di mon pakadanagan day ta abanag manang. Tulungan da ka.
O sige tatang, tamakitinulong ak para itipan nakapaagas ni Insan Gemma. Oras siyak tatang. Kaya't kumat at tulungan ti kasinsin mi tapno maagasanan. Maasyanak namin kanya anti Mayla akam kabilan na. Mawan nga raw. Bakit ni Manang nga makabkabil pa'y laang? Kakaiso na nga awanan ti asawa na amang kabkabil ken kuana hindi. Ita, insublat mo't jay anak na ti mangdangran ken kuana. Ay, numaminsan. Basol matla ni Insan Gemma no apeakas di tinagbanagan na. Natangkan to mga mintiulo na idi. Nabisyo mo't. Awan dengdenggan na. Dinadengdenggan ni Nanang na. Un nga ron nakakaasay ni Antiyo Amayla. Isaw tagsagsagrap iti aramid jay anak na. Ay, ala sapay ko mga rutagimbagan ni Insan Gemma. Katagbalbaliwan. Un pagyamanak no matulungan nyo jay Antiyo, anak kao. Agyaman ako na iti kinaimbagyo kaanakan. No saan aga po kada kayo? Saan kumamat ang maipaagas di kasinsinyo? Awanan yaman na ante. Da kayo ngamin ti pakasyan mila unay. Tada kayo mat ti parigatin na kabkabilan. Wan nga rod kaanakan. Nga maawatak di anak ko. Tadi nakat nga rod ang mutar aramidan na. Naimbag tulaang ano maimbaganan. Una ante. Bareng agbalbali to matan ti kasinsin mi. Kumusta ka nun ngay ni Nanang, Lola? Umadani ka nun ti panagawid ni Nanang mo. Tagim imbagan, apok. Dakkel ka nun tinagbaliwan na. Kasta ka di? Nasayaat nga roda, Lola? Agyaman ta iti Diyos, ta dinangag na dagiti kararag ta. Uwan nga rod, Lola. Kamaudyanan na. Makadwata man nanditi balay ni Nanang ko. Uwan apok, ay nadyak mailadawan ti kinaragsak ko. Gapo iti niinot a panagimbagan ti inam. Nanang, Ay, kailiw kayo una yun anak ko. ay naanak ko aya. Naayat unay ti Diyos ta pinagimbag na kan. Wan nga rod, Nanang. Isa anak ko, kailiw kan. Ay, Nanang, kasta kami matkan ni Lola. Kailiw da kauna yan. Kat maragsakan kami, tagkakadwa tayo manan. Wan anak ko, nga masapol nga umadayo ak manen tagtrabaho Tapno adda pangalaan tayo iti pagbiag tayo. Papanamanan nga'y anak ko. Agsubli ak ijay syudad, Nanang. Naimbag ijay taado ti masapulan at trabaho ijay. Di kay madanagan. Jakon ulitan ti inaramid ko. Agsingsing putakon. Jakon agbisyo pay. Promise. Lola, nakaluto akon. Umay kayon tamangan tayon. Nanganak ko na. Nabsug ako ni di kalman. Saan kayo pa'y anangan, Lola? Mangan kayon, tagtumar kayo pa'y tiagasyo. Nabsug akon kunaklang nga rodan. Ala, ape nga atinip pa yun ti kanan nyo, Lola. Kayat ko ti Romuar. Tsak kayat ditoy. Kayat ko ti umadayaw. Sa pulag ni Nanang ko. Agar arbis, Lola. Nagalisti dalan. Intun bigat tayon arumwar takuyugan kayo. Awan klasik no bigat. Nanang ko. Kaasimot ni Lola. Tatang ko. Talagang samat nga kabawan. Hello, Nanang. Hello, kumusta ti panagadal mo? Naawat yun, gipawit ko. Wan, Nanang. Gimatang akmatan iti gamit ko iti school. Kat ni Nanang, kumustan? Kas di lataa. Agkabaw. Agkakanati bagbagana no daduma. Ala, ano sam ni Lolang, tasi kamot ti adda dita. Wan, Nanang. Kaano ka kadi nga gawid?
Inton umay alawas siguron, tagikatakon dito'y trabaho. Marigatanak dito eh. Kaya't kon taginan na. Makabannog mo trabaho. Diyak pa'y makain-ina na dito eh. Ha? Isong agdalos kanto di tabalay ha, isa. Tadyak kayat amasang petanti balay anarugit. Wen, Nanang. Lukas ta, di kan nagsubli di syudad, Gemma. Saan na nangkal? Masaduta kon ngagtrabaho. Apay ngay, di sayang di trabaho. Awanan at ipagsweldo ang kaanakan. Agsapulak tumanan iti trabaho ano gumagatak, angkel. Alang tapnoan ng mga sikaso kaninanang mo. Tanay, awan kadkadwa na dito'y balayaw. Nukas niya amapan agiskwela ni isa nga anak mo. Mangan kayo, Nanang. Ginaukon ti ka ninyo. Di talagi subuti ko inyon. Ayan ti sabaw. Kayat ko ti agigo. Ay, di kay man agpili-pili, Nanang. No anyat maidasar ka ninyo latan. Awan sabaw. Idi pailaeng nga makaig-igo pa kiti sabaw. Sa nga pulo natawan tinapalabas. Ngamdidak pa kanan. Agkakanat man ti bagbagayon. Mangang kay kit din. Naimas mata si daam. Presko at tinapa. Sabaw, sabaw, sabaw! Dakpagpungtutan kani aburido ak. Awan makukwarta. Api na imbalan niyo ti kanan. Nanay! Abay ang bungot ka nga! Awan urban ni Dadmo ka, Roma! Bagtit ka bakit? Kabaw, di mo amuti bagbagam. Awan lang arod makukwartan. Ibulang mo pa'y lang ang timakan. Mangirarit ka bakbakatan. Tra-la-la-la-la! Lola, maturog kayon, Rabin. Tra-la-la-la-la-la! Mapuyatan kayo manan. Ay, di ka natagari. Ta isalak pa ito'y anak ko. Paturugak pa, tanay makaturturo. Ay nananang, di ka man agpakaturugan. Puyatan man ang titaon. Ala, yag mo day taapungan. Ay, san? Kasi tanak ko. Mabisin day ta. Padidyak pa. Adula amin ngay bagbagayo. Ay, ay naapay ngay barsak mo tanak ko. Kasi matay na tanak ko. Ala, ingkay maturugan nanang. Siyak ti mga ayaw ko ni Lola. Pampanuyuyam ngamin ni Lolam. Isuan na sulpang. Pag-aayat na ti papaanawa day ta. Papansin. Agkabaw ni Lola, nanang. Iso di na mo dararamidin na. Hindi saan pa nga agkabaw ni Lola. Nakasingsingput launay. Iso di yo kumamat pagsawan iti kastaa. Di ka man matagpakalaing isa. Ubing ka pa'y lang. Ngam ko na malan asino kan ngagsasao. Ala, kibi naman ni Lolam. Ta isirak mo iti silad na. Umay kayon, Lola. Tamaturong tayo, nuan. Agawid akon. Diyak kayat dito yan. Nauyong ti karoba dito. Nauyong kayo. Nagado nga ibagbagam. Umay kakit di. Nanang, inayadan yung mata. Di yung guyod-guyodan ni Lola takaasimat. Ay! Idi da kayo tinapukaw tilimpong ti panunot na. Inananusan na kayo nga inasasikaso. Nga uray kanayon nyo idi akabilan. Ha? Inaldawadang ranyo idi ni Lola. Ngampulo sa di na kayo binalas. Kan sana nakaungat kada kayo. Kanayon na kayo nga ikararagan idi. Asapay kumatagimbag kayon. Ngam itatag kabawan. Di yo maawatan. Di yo lamon o kasano ti panang ipatag idi ni Lola kada kayo. Maasi kayo kumamat kan kuana, nanang. Talaga saan nagpampanunot na dya ka anakan nyo, tatang? Apay aya anak ko. Agasan nyo? Tutupan na ni Auntie may lang agkabaw? No kabilan ni Auntie, balsan namat. Kakaasi ka no iti pampamayan na. Ingkay ito bagbagaan. Kaasimot ni Auntie. Naglokaw. Apay nga yakas ta tiyar aramidin na.
Hindi iso ti agbalak at inananusan piman jay inana ngay nas asikasaw. Wan nga rod San ngagpampanunot day dya, Gemma? Lola, bumangon kayo. Aldaw. Ala, awan mo't gayam dito igdana ni Lola. Napananan ngay. Awan mo't iti kusina. Kasta mo't ni paraangan. Lola, ayan nyo! Insan, Gemma! Insan! Ni Uncle, saan pa si mangput ni nanang ko? Rimor nga min idirabi Anyas kukuhan niyo. Apay adi yung binantayan ni Lola Marimar. Ha? Apa ni Lola? Diyak ka mo rimor, Uncle. Ayan na ka di. Adda iti ospital. Intaray da kano itay lang. Ngam saanan ang espal tibiyag na. Anya? Apay, anyag na pasamag ka ni Lolak. Natinag kano iti hanging bridge. Anya? Lola, paya pinanawan na kami. Patpatkin ka unay, Lola. Wala, gusto na itan isa. Itay ka pa'y laasangit-asangit. Nasa lunad ni Lola. Sana nagsaksakit. Ngam kalati, papatay na. Basol mitasan man nasiputan terorwar na, Lolo. Wala, awan akin pagayatan, hindi napasama. Iso nga awatan tayo, tinapagtang ka ni Lola. Kanya nga'y, awan mabalin tayo. Aywan, ayan ni Nanang Mau. Aday jay silad na, Lolo. Sana rimrimwar. Nakapupuklat ta ni Jay. Apay ka na, Diyak ka mo, Lolo. Gemma, rumwar ka dito silid mo, tas kasuwan nyo na iti umay makilamay. Diyak kabaalan ang kalabanan ti konsensya, Uncle. Diyak man la nasubalitan ti kinaimbag ni nanang kanya. Sakbayan na tayo. Diyak man la nakapagkid daw iti pamakawan kan kana. Ay, awanan ni Nanang Mau. Gamitala makaamiris ka. Wan nga rod, Uncle. Agpapabawi ngam naladawan ti amin. Awanan ni nanang ko. Ni, adamat gayam kada kayo ti cellphone ko, Nanang. Itay pa'y lasap sa pulot. Naividyong gayam idi dagiti inararamid ko kin ni Lola. Idin apukaw ko ti limbong ti panunot ko, anak ko. Ni, nakita yung matgayam dagita, Nanang. Nabayagan day ta cellphone ko ngam jak pulos indilit dagita. Adadama kon konsensya, anak ko. Nakasingsingpat day di Lolam kanya. Nga oray kabkabila ko. Mauawatan naklata. Nanang, tamaawatan na ti sitwasyon nyo, idi. Ngam siya. Jak naawatan ti sitwasyon day di Lolam. Sabay ko mata mapakawan na. No sa dinuman ti ayan na itan. Narigat alabanan ti konsensya. Iso ano di mo kaya tamapasaran ti kasta liklikam tagaramid iti pagbabawyan kan pakakonsensyaam. Alagagayam di tan tinagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ti gayam yo Jenna Almoite. Kanipapaimutan kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.